turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Umuhanzi Eazy akaba yasohoye indirimbo Jugumila ari kumwe n'abastari bagiye batandukanye. Abahanzi barimo kade, DJ Peter ndetse n'umubyinnyi kabuhariwe Titi Brown nawe wagaragaye muri iyi ndirimbo. Eazy rero akaba ari umuhanzi nyarwanda ukunzwe n'abatari bakeya mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Ni umuhanzi ukunzwe muri muzika nyarwanda ndetse akaba ari no mu bahanzi bagezweho. Eazy utangiye mu Rwanda akora injyana ya hip hop, nyuma akaza guhindura akajya mu njyana zigezweho, aho amaze kwandika amateka akomeye mu muziki nyarwanda. Indirimbo Jugumila iri kubica rero yari imaze iminsi itegerejwe n'abatari bakeya. Hanavugwa yuko iyi ndirimbo rero yagiye ibonekamo ibizazane mu kuyitegura. Iyi ndirimbo bavuga yuko yatanzweho arenga miliyoni 4 z'amafaranga y'u Rwanda. Burya rero ngo akeza karigura. Eazy aba yateguye kugira ngo atange umuziki n'indirimbo zimeze neza cyane. Abahanzi barimo Eazy, kade, DJ Peter bashyize hanze Jugumila. Iyi ndirimbo ikaba iri mu ndirimbo yagoranye cyane, dore ko bagendaga bafata amashusho, dore ko hari n'igihe bafashe amashusho imvura iri kubanyagira. Bamaze rero amajoro menshi barimo bakora iyi ndirimbo. Indirimbo bise Jugumila yagiye hanze ku gicamunsi cyo kuwa 21 z'ukwa kabiri 2024. Iyi ndirimbo ikaba ikomeje kurebwa cyane, dore ko bayishyize hanze nyuma y'amasaha 9 yari imaze kurebwa n'abarenga 100,000 gusa. Jugumila bise iyi ndirimbo akaba ari ijambo rikomoka mu rurimi rw'Ikirundi risobanura gutitira. Iyi ndirimbo rero ikaba yaratanzweho rwose amafaranga menshi, aho twababwiye ko yatanzwe hagera kuri miliyoni 4, aho producer wayikozeho mu buryo bw'amajwi ariwe producer Element yishyuwe arenga 700,000. Umubyinnyi kabuhariwe Titi Brown akaba yiyongeye kugaragara nk'umubyinnyi wa mbere mu Rwanda, dore ko aho aviriye muri gereza ubungubu ariyo ndirimbo akozeho bwa mbere. Umuhanzi Eazy rero amaze kwamamara yaba mu Rwanda yaba hanze, nyuma yo gukora indirimbo zigiye zitandukanye. Murabyibuka gikora indirimbo Inana, aho mu byumweru 2 gusa yari imaze kurebwa n'abarenga miliyoni. Mwakoze kudukurikirana rero, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel. Ciao ciao.